Selamat pagi semua, nyadi saritu pengajar deka nerangka mimit bekaul enggau main asal kitai iya nya entelah. Dalam entelah bisi tiga iti elemen. Iya keterubah iya nya tanya tauka lalai. Iya kedua ulu lungga. Ulu lungga tu iya nya pembayang ngagai saut. Lalu elemen iya ketiga iya nya saut. Selalu iya, munyi saut tu nyau deka sebaka enggau munyi ulu lungga ke diberi. Chunto iya kitai beratika dalam entelah tu. Dalam entelah tu, lalai iya iya nya pichit perut melut mata. Udah nya kitai beratika ulu lungga ke diberi iya nya tumpu bukit. Lebuh kitai ngiga saut, kitai patut beratika gambar tauka Pilihan jawapan ke bisi diberi. Kitai patut beratika siti-siti saut ke diberi, lalu kitai ngiga saut iya ke ka sama munyi enggau ulu lungga tumpu bukit. Chunto gambar tauka saut ke bisi diberi iya nya mata, lampu pichit, ujan, enggau anak ukui. Ni bagi saut ti nyau ka sama munyi enggau tumpu bukit. Saut iya iya nya lampu pichit. Diatu kitai beratika nama kaul lalai enggau lampu pichit. Iya madah lalai tadi, pichit perut melut mata. Reti nya enti kitai michit tauka nekan ba lampu nya, lampu nya lalu idup. Nyadi nya aja penerang pengajar senentang chara ngiga saut entelah. Terima kasih.